Ci South Sudan People Defense Force cɛ cop kä Kuac Lual Thuan. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi te di mi bä ka̱m Gaa-jiök. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi te di kɛ jɛn Easter ɛmɛ kä ɣöö ci Kuoth wä rɛy Gaa-jiök diaal. Ci Kuoth wä rɛy gan Gaa-jiök. Kä ɣöö ca rɛ̈kiɛn da̱ŋ rɛw. Cikɛ kumɛ Jinub Sudan ci kɛn kɛ nyɔk kɛ ɣöö ku kɛn kɛ alaw rɛydɛ. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi te di yieen dee rɛn gua̱a̱ Kuoth bɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö thilɛ gat mi ci li̱w. Kä ben ɛ bäkɛ kɛ dhɔr mi la cɔal kä Wulaŋ. Kä thilɛ gat mi ci li̱w ɛ nyɔk kɛ ben ɛ bäkɛ kä mandan kä Nathɛr. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi te di bä tɛth lɔaacdɛ nɛmɛ bä ka̱m buɔ̱kni diaal. Ro̱l Gaa-jiök bä ka̱m nɛy diaal ti la cɔal kɛ kuäär White Army diaal. Tin ci communication ɛmɛ channel kɛ governor of the Greater State of the Upper Nile, James Kɔŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ la̱a̱t kɛ diaal. Ɛn ɣöö ba kumɛ Jinub Sudan ba jɛ gueny kä bɛ ben rɛk nikɛ ti la rɛk kumɛ diaal. Without any bullet. Enough is enough. Enough is enough. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi te di kɛ jɛn Easter ɛmɛ. Ɛn ɣöö thilɛ riɛm bi ci lo̱o̱nyä pan kä jɛ kɛnɛ pan kä jɛ mi dɔ̱diɛn kiɛ pan kä jɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ bä kɛ dec kumɛ Jinub Sudan dhɔr mi la cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱y Kuiy Bäth. Kɛn tämɛ ci dec ɛn cɔal kɛ dec South Sudan. Ca ruac kä Nasir County without bullet, without life loss. Dee kueth dee min cɔal kɛ Yecu Kritho raan Nazareth dee jɛ lat tɛth lɔaac. Kä ɣöö cɛ wä lɔc gan Gaa-jiök. Kä ɣöö nɛmɛ ɛ ruel lɛ ɣän a lan i̱ ciaŋ nɛmɛ ɛ ruel. Ci bi ruel na kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Juɔc kɛ naath ɛ kumɛ li̱w na ɛ ca bɛl bi pith ɛ ca ka̱a̱k bi pur ɛ ca ka̱a̱k bi kuac bi yiëëth ni na. Tɛ̈rkɛ nothing, tɛ̈rkɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt. Na la ka ka̱m kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Cia jiäk kɛ cia tɛr wi̱c ya̱r a diw, enough is enough. Guɛcä jɛn tämɛn ɛn dee jɛ mɛ ce̱tkɛ mɛ lɛ ɣän a lɛr yɛ. Mɛ ci wi̱i̱ kɔn da̱ŋ rɛw thuŋ occupy kä bikɛ jiɛɛn ɛmɔ lɔ bikɛ wä kä Malual Ga̱wäth. Kä bikɛ wä kä Jɔkaw. Dee jɛ mɔ jälɛ kɛ orientation ɛ jɛn cia kulɛ liŋɔ. I̱ ci chief of staff duŋ South Sudan People Defense Force cɛ cop kä Makal kɛnɛ Jonathan Wulony. Ɛn location ti dec thi̱n ɔ tämɛ bi kɛn travel thi̱n. Ɛ Wulaŋ, ɛ Nasir, ɛ Malual Ga̱wäth, ɛ Jɔkaw. Bɛ loc jɔk a cɛ kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱c ci dec cɛ cop kä location kä geographically. Ɛn da̱a̱n ɛn ca rialikä ɣöö bi dec wä thi̱n. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdɛ bä la̱r Kuoth kɛ jɛ mɛ. Bä Kuoth la tɛth lɔaac. Kä ɣöö a thil gat Gaa-jiök mi yɔ̱ŋ rɔk kɛ lia̱a̱ ɛ nyɔk kɛ jɛ ruel ɛmɛ. A gaat Gaa-jiök tekɛ rɛth. Ca yɛ ŋa̱c, ca yɛ luɔth, ca yɛ nɛn. A ɣöö ci yɛn ya go̱r. But kuanɛ kumɛ Jinub Sudan, kuanɛ jaja wëë a lɔr, ciɛ mɛ cia nhök ɣöö wëë a lɔr. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdɛ yɛn dee rɛn gua̱a̱ Kuoth ɛmɛ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Lɛ ɣän ya thiecni ciaŋ kɛ wäär ɛ ɣöö tëk a kua serve, ɛ life a kua serve kä gaat ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti näk gaat Gaa-jiök ka raar kä Australia, ka raar kä Europe, ka raar kä Canada, kä ka raar kä United States ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Nɛy tin but kɛ gui̱eek kä ɣöö gaat Gaa-jiök i̱ kɛ li̱w. Cɔl kɛn ɛ Nuäär kɛl kä ci Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ kä Bentiu, kä thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ kä Pɔw, kä thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ rɛy Lɔɔkä. Ɛn ni gaat Gaa-jiök kärɔ̱diɛn ɛ ci Gaa-jaak ci kɛn te thi̱n bä. Kä tëë kɔn a cɔɔl i̱ Nuääri ɛ kɛl. No, ci Nuääri ɛ kɛl. Ɛ riɛk Gaa-jiök kärɔ̱diɛn. Mi cia ruac kua̱ri kɔn diaal, mi cia jɛ liŋ, cia ruac governor cia jɛ liŋ, cia ruac chairman kɔn diaal, politician diaal kä Jubɛ cia jɛ liŋ. Ɛ cuarɛ yieth kɛ dec, ɛ dec wä rɛŋni. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi. Ɛn ɣöö ba life ba jɛ serve. Kɛ ɣöö gaat cikɛ thuk kä Kuac Lual Thuan. Kä gaat cikɛ wä thuk kä Border, kä Luɛɛl, kä Lony Yuëël, kä Nyɛyiɛn, kä Dɔmɛ, ci gaat cikɛ thuk. Lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ dho̱ri ti ca bi kɛk. Ca raan näk kɛnɛ däman, ca raan näk kɛnɛ gua̱n, ca raan näk kɛnɛ däman, ca raan näk kɛnɛ gua̱n, ca raan näk kɛnɛ däman. Enough is enough. Enough is enough. Min ci jiɛc cop kä Kuac Lual Thuan. Ɛn walɛ kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ. Derɛ ku la tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi. Kä ɣöö ci gaat Gaa-jiök ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th bɛ na naŋ thi̱n ɛ ko̱r ɛmɛ. Ce̱tkɛ mi la ɣän a lat ni ciaŋ ɣän ci bi rɔ̱n bol. Ɛn ɣöö yieth yɛn kɛ kumɛ yɛn a. Kumɛ la tëëkɛ damɛ ni. Kä yɛn gaat Gaa-jiök thilɛ yɛ damɛ kɛ kɛn yɛn the same people. Tɛ tɛr ko̱r kä cäŋ a 3 kä pay, kä pay 3, cäŋ a 4 kä pay 3. Kɛ kɛn yɛn the same people. Kä kɛ kɛn yɛn the same people tin wä yiëëth kɛ dec kä luɛɛl kä löny dee yuëël kä nyɛ yɛn kä dɔmɛ. Kɛ kɛn yɛn the same people thilɛ yɛ damɛ. Jiök yɛn dee kun kä nɛy tin cia näk. Kä jɛn nɔn a damɛ bi wäni jɛn kɛ ben, wäni jɛn kɛ ben. Ciɛ nɛy ti̱ti̱ ti ci cop kä kuac lual thua̱a̱n ti. Cikɛ kɛn nɛy tëë yiëëth kɛ yɛ kä border. Amäni nɛy tin ci cop kä Wulaŋ cikɛ kɛn nɛy tëë yiëëth kɛ yɛ kä border. Kɛ ji̱ diɛɛni kɛ fresh. Kä wee bi dec kumɛ Jinub Sudan bɛ ben from any tribe in Jinub Sudan. Ɛn National Army. Dee tɛ̈th lɔaacdä dee jɛ la̱r Kuoth kä ɣöö ci ɣɔw thil ko̱r mi ca tɛr kɛ wädiɛn kä kuany lual thua̱a̱n, kä ci ɣɔw thil ko̱r mi ca tɛr kɛ wädiɛn kä Wulaŋ. Mɛmɛ bikɛ cop kä Malual Ga̱o̱th ɔ. Mɛmɛ bikɛ cop kä Maiwut ɔ, I mean, kä Jokɔw. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr. Derɛ ku la tɛ̈th lɔaac mi di̱t mi te bä la̱r Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ jɛn history mɛ. Kɛ jɛn history mɛ. A ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛɛth i̱ ci Kuoth wä rɛy gan Gaa-jiök. Bia ka̱a̱k bia kɛ la kuac. Bia la piɛth. Ci man ni gan cikɛ bi lɛ wuur kɛ gaat rɛy ŋa̱c rɛy pi̱i̱ni rɛy nhial. Bi gaat li̱w kɛ mɛ la cɔal kɛ cholera. Kɛ cholera a wa bɛ nɛy ti 20,000 näk. Kä rɛydan kärɔ̱ kɔn i̱ la cɔal kɛ Ji̱käny a year. A nɔmɔ ŋot malaria tëë jɔɔr. Ŋot typhoid tëë jɔɔr. Ŋot yellow fever tëë jɔɔr. Ŋot meningitis tëë jɔɔr. Ŋot gua̱th diaal ti kɔ̱kiɛn, including buɔth. Ŋot kɛ. Ɛ cholera kä rɛn mɔ, ɛ cholera kä rɔaadɛ nɔmɔ, ma bi nɛy ti 20,000 näk. Kɛ tämɛ ci ɣɔw thil mi la cɔal kɛ duel wal. Kä kɛn a ɣɔw two region. Thilɛ duel wal mi perfect. Ɛn täämɛ pa̱ny. Kɛ ɣöö duel wal ɛ kulɛ tekɛ Wulaŋ ca jɛ lutɛt. Ca wal kɛ diaal naŋ raar. A wac ɣam ɛmɛ tënɛ mëë yiɛn ɛ kä luny dee yuel mëë ca kɛ joc. Ca Wulaŋ bi lutɛt kä ŋäc yɛn ɛ kuac lual thua̱a̱n a ɣöö ɛ ghost town. Thilɛ ram ti thi̱n. Ci rieny nhial ɛ däk, ci ko̱r ɛ däk, ca däk, cɛ wä thil raan. Ba tuɔɔk ni jɛ kɛ la̱t ɛ gaat Gaa-jiök ti la businessmen. Kä ba UN kɛnɛ MSF ba kä kulɛ nyɔk ɛ läŋ. Kä ɣöö mɛn ŋot facility ni ti kɔn kä Wulaŋ ŋot kɛ cuŋä. Ba wal nööŋ ɛ kɛn. Bi kɛn a ŋa̱c ɣöö mi ci kumɛ ben kärɛk diaal ɛ ti ɛ thilɛ mi bi lɛ tuɔɔk mi la dɔ̱diɛn gɔlä. Bärɛ ku la tɛ̈th lɔaac mi di̱t mi tetdɛ. Bä Yecu Kritho raan Nadharɛth bä la tɛ̈th lɔaac. Kä ɣöö cɛ wä rɛy gan Gaa-jiök. I̱ ba dec kumɛ Jinub Sudan ba ja wee freely. Ce̱tkɛ mi la ɣän a lat a wä freely. A jäl freely. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath kɛ thok nɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ mi ti̱i̱ kɛ dɔt ɛ ti̱i̱ kɛ dɔt kä ɣöö dɔ̱ŋ kɛn dec cop kä kuany lual thua̱a̱n. Kɛn dec South Sudan People Defense Force kɛn ɛ cop kä kuany lual thua̱a̱n. Lɛl ilɛ yɔt a rɔɔn kuany lual thua̱a̱n. Yɔn kä Mandɛɛŋ. Yɔn kä Kuɛrɛŋgɛ. Yɔn kä Guenyɛ. Yɔn kä Dhalap. Yɔn kä mɛ la cual in Odɛɛŋ. Duec ni Arɔn. Yɔn kä Burɛ Biɛy. Yɔn ni anywhere. Kɛ ɣöö telephone wi̱i̱ kä Jinub Sudan biɛ kulɛ confirm. If you think ci Brown Bol kɛ ɣöö nɛɛnɛ tha̱a̱ŋkun gɔ̱rkɛ tämɛ pa̱ny a ku liɛl ɛ ɣöö ya ci Brown. Aŋa lɛr ji̱ mɔc a cop kä ci dee cop already. Nɛmɛ cä ŋaŋ nɔm cä jɛ go̱r. Nɛmɛ cä kuëth cä jɛ go̱r. It's the life and death. Therefore we must serve life. We must serve life. Propagate diaal ti la̱t kɛ ti ɛ ji̱ pecni diaal tin ci pecnikiɛn create. Muɔckɛ yɛ kɛ riɛk yɛn gaat Gaa-jiök kärɔɔdun, muɔckɛ yɛ kɛ riɛk i̱ cia nɛmɛ lɛl inɛ, i̱ cia nɛmɛ lɛl inɛ. Ji̱ ka̱a̱cni diaal tin thilɛ raan gat. Thilɛ raan gat mi bi li̱w kä kuany lual thua̱a̱n. Ciɛ mɔ thilɛ raan gat mi ci li̱w kä kuany lual thua̱a̱n kä kɛ nɛy ti̱ti̱ ti cueer ti̱ti̱. Ti cɔl ɔ Naath TV ɛ, i̱ Naath TV, i̱ Naath in Europe, i̱ Naath Balaŋ, i̱ Naath Ŋɔɔthi, i̱ Naath Dhiɛli, i̱ Liec TV Ŋɔɔthi, and all kind of bullshit like that, including Dɛn Tuaŋ, Nyalil, dhom la cual kɛ Yɛɛr Bol ŋu, cɛ cäŋ Kuɔth Yɛɛr Bol, i̱ kɛ cäŋ Kuɔth Ŋuɛn ca ŋäth. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti yar kɛ wi̱cdun. Yɛn jiɛc Amɛrika tin kua ko̱r lɛ tɛr piny. Ɛ yɛn ni kɛ thuɔ̱ɔ̱k ɛ ti lat kɛn kɛ kä kɛn jɛn ka̱a̱cni. Thilɛ raan gat, thilɛ raan däman rɛydiɛn, rɛydun. I mean. Kä kɛn yɔl gɔak diaal ti ti. Thilɛ raan gat. Thilɛ raan däman, thilɛ raan gua̱n. Mi tekɛ jɛn ko̱r ɛmɔ. Thilɛ jɛ. Ja̱ raar camɛ ni ci kɛn dɛ kä nɛ Kundur. Dhɔr mi la cual kɛ United States of America. Ja̱ raar cam raan ni man pɛlɛ kɛnɛ riɔɔk. Ti la lɛt ɛ thi̱n. Kä bɛ wen ɛnɛ i̱ ɛna yiëth. Ɛna yiëth kä thil ram li̱w dhɔriɛn. Thil ram bi li̱w kä cä bi li̱w. Dee kɔn liɛŋ ni ruaacnikiɛn ji̱ ka̱a̱cni. Ɛ dee kɔn liɛŋ ni kɛ kä nɛy rɔ. Pec ni tɔ̱tɔ̱ kuakä tit. Ɛmɛn ni ɛ pec kɛl bä ɛ jɛn ɛ ci gat, ɛ jɛn ɛ ci gat dämaar ni ka̱n ba thiëŋ. Ɛ jɛn ɛ ci jɛ accuse. Ka̱n ba thiëŋ kɛnɛ gat ti kɔ̱kiɛn ca jɛ accuse cɛ wäkä. Mataar cɛ ga̱th wä nööŋ. Mi bɛ ben ka̱m South Sudan People Defense Force. Ɛn ɣöö South Sudan People Defense Force but riath nhial ti cuɔp kɛ bäkɛl. Kɛ jal pan kä Wulaŋ. Nööŋ kɛ ga̱th, nööŋ kɛ every damn thing. Dee lɛ ben gaŋ ni na kɛ piny i̱ wa ga̱th lo̱r ɛ kɛn. Nɛy tɔ̱tɔ̱ dee ka nɛy ti ci rɔ̱diɛn pɛr bi ka ji̱ South Sudan People Defense Force kɛ kɛn ka̱a̱cni. Tin kua dho̱l ɛmɔ la wä cäk kä kɛ jɛ a ram a nyier jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ka̱n ba thiëŋ tëë ram ci ji̱ nyir ni a dhɔran ɛmɔ gat dämaar tëë ram ci ji̱ nyir. Ɛ rɛy köör ɔ ti yɛn thi̱n ɔ. Kuɛ jɛ la go̱r i̱ ba ji̱ moc kɛ riɛk. Ka̱n liɛŋɛ gɔaa gat dämaar. Ram a cäk ji̱ kä mɔ yɛn a dhɔl tɔ̱tɔ̱. Ci lɔcdä kulɛ tɛth ci kulɛ ben nhial pan. Ram mi macdu mi thar nyaŋ. Kɛ mɛkdhi̱ni kɛ diaal ti ci kuɛɛr ji̱i̱du. Ci lɔcdä tɛth. A wä ci ben raar pan. A ram lo̱k ji̱ rɛy ko̱r ɛmɔ. A ram go̱o̱r ɣöö deri guliw a rɛy ko̱r ɛmɔ. A ram ci ji̱ nhɔk. I don't know mɛ ci lät kä jɛ mɔ. Ɛ jɛn kui̱c ji̱ la accuse ɔ. I̱ ca yɛ wä käp kä Mataar i̱ ca yɛ jakä South Sudan People Defense Force, which is lie. Dhɔran ɛmɔ mɛ däk ɛmɔ ciɛ däk a i̱ ɣöö ni ma ka̱n ma. A i̱ ɣöö kulɛ te thi̱n ɔ. Ɛ a i̱ ɣöö däk ɛmɔ. Ko̱ a i̱ ɣöö thilɛ jɛ puɔth. Kuɛ la thop puɔth ni White Army bɛ kulɛ ja̱l kɔɔr White Army a lat dɔ yio̱o̱k. Ɛ bɛ kulɛ ja̱l kɔɔrun a lat dɔ yio̱o̱k ɛn wa ɛmɛ la cual kɛ a i̱ ɣöö wä Riɛk Macar. Ɛ wä bi ro̱l gat jiök bɛ da̱k walɛ ciɛ a i̱ ɣöö. A i̱ ɣöö no̱o̱ŋ ɛmɛ thap language rɛydun. No̱o̱ŋ ɛmɛ thap no̱o̱ŋ ɛ ti ŋuan ti gööl nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kä ci li̱elkiɛn ko̱ luɔ̱ŋ. Kä yɛn White Army kä tëë tɛ̈r kɛ ko̱r ni kɛ 2013. Ɛmɛni bɛ ce̱tkɛ walɛ ɛ jɛn a i̱ ɣöö kui̱ ɛmɛ thapä. Ɛmɛni ɛ man piny ɛmɔ mëë ci kac kac inɛnɛ i̱ bɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ luaak cɛ jɛ woc. Ka̱n ɛ jiök cäŋ ɛ danɛ ma ci liɛl mi muɔɔr bä tekä Wulaŋ. Mi wa wä ben man piny ci bä tekä Wulaŋ bi jiɛɛn a ka̱n ɛ ben. Ca lar cäŋ ɛ dan ca jiök man piny bi jiɛɛn a ka̱n ɛ ben. Kɛ ɣöö ben ɛ rɛk ɛ ben diɛt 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 ɛ ca kɛt ɛ gat ɛ la cual kɛ Nyajuɔk dɔ luɔth kɔath ba lo̱k. Gɔaa cieŋ mi te na nya cuɛ nyaŋ. Gɔaa cieŋ mi te na nya jo̱o̱rial. Na thɛr Wulaŋ a dhɔran kɛɛliw mi wä cop thi̱n baŋ ɛ lo̱r ci buŋ mandɔɔŋ. Ɛ ben nyuɔn bäny ben jɔny ko̱ŋ jɔn kula cɛ lac kä nyan dik nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔɔr ca taatɛ kɛ nyäär puɔ̱t ma kuɛɛ. Mi gat kä tɔŋ liɛk liɛm nyäär bul bul nya cuatdɛ nyäär lul tuɔcdä jiök. Man piny cä ji̱ jiök i̱ ci bi tekä Wulaŋ. Mɛ ci liɛl ni muɔɔr ɣɔw kulɛ bar kä ci Riɛk Ga̱a̱c kɛ luaak ci jɛ woc. Alo Wulaŋ bɛ wä jek ala ɣöö thilɛ mi yɔal i̱ man piny. Bɛ wä jek ɛ da̱c baŋ inɔnɔ Yecu Kritho ya vɛ ya cok. Ma mɛ jiök ji̱ man piny i̱ wurɛ bi liɛl rɔɔdu bar kɛ kɛn yɛn moc na kɛ riɛk tɔ. Kɛ kɛn yɛn moc White Army kɛ riɛk tɔ. A wä bi White Army thuuk kɛ kɛn yɛn ji̱ ɣa̱c ŋɔɔk ɛ tɔ. Kɛ kɛn yɛn. Well, thank you very much, South Sudan People Defense Force. Thilɛ mi te kui̱ kumɛ, kumɛ yɛ kumɛ. La ɣän ya jiök kumɛ dee yɛn a joc a walɛ, dee yɛn a joc run, dee yɛn a joc muɔlɔ. But it's still coming, it's still coming. Kɛ ɣöö nɛy ti nyieny kɛ kumɛ. La kɛn a thil daamɛ mi kɛ yɛn ɣali. Kumɛ la tëëkɛ daamɛ. Kumɛ tëëkɛ ɣöör. Ɛ cäŋ ciakɔ ku thuk kɛn tuaak Junub Sudan te tekɛ National Army of South Sudan ɔ. Dee Uganda cu ben lom ciɛ mɛ la Uganda bä. Mi cia Uganda la thuk dee Kenya la cop. Mi ya Kenya thuk dee Ethiopia ku kɔl la thin ba tha̱a̱ŋkun bi tuit thin ɔ. Derɛ la cop ɔ. Inɔ Djibouti. Inɔ mɛ la yual kɛ Somalia. Ɛmɛni mɛ la yual kɛ Egypt. Derɛ ben bä cäŋ ni mɔ cɛ tekɛ IGAD country ɔ. A kɛn di thank you very much, Lord Jesus Christ of Nazareth. Ci wä lɔc kua̱ri, ci wä lɔc buɔk ni Gaa-jiök, ci wä lɔc kua̱ri White Army Gaa-jiök. Kä ɣöö ɛ kumɛ Jinub Sudan jälɛ lɔr. Kä riak kumɛ Jinub Sudan. Kä Eastern Upper Nile bä ta luac ɛmɛ lan wut mi la cual kɛ great governor of the great state of Upper Nile. James Kɔŋ Cuɔr Alɛy. Ëë ci White Army jiök i̱ gua̱a̱ni negotiation, gua̱a̱ni dialogue. Ko̱r ɛmɛ gaat kɛ cä rɔɔdɛ luɔt. Cia dee yiëth kɛ kumɛ according to the James Kɔaŋ Cuɔl Raley. Wuni canɛ wä kä dialogue. Mi cia wä ya̱r a diw mi cia jɛ ku däk kuɛ cuɔ̱ŋ kä Nathir kua biɛt. A kua ben kɛ delegation ni banɛ peace banɛ yɛ wä lat kɛ mɛn ci dueer. A wä dee jɛ dɔ̱diɛn ba nyɔk ɛ nööŋɔ cɛ ti jiäk ti ce̱tkɛ tëë ca lat a dee jɛ te wä ya̱r a diw cɛ bi lat. According to the James Kɔaŋ Cuɔl Raley. Lɛ yɛn a kuɛn ni Kɔaŋ. Lɛ yɛn a kuɛn ni gua̱ndun. Lɛ yɛn a kuɛn ni gua̱ndɔɔŋdun. The man with the experience, 44 years in military. He know right from wrong. No̱o̱ŋ jɛ kɛ tëë dee wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ɛ gat dhɔaaran, kɛ ɣöö ɛ gua̱ndan, kɛ ɣöö ɛ dämandun, kɛ ɣöö ɛ gua̱lendun, kɛ ɛ näärun, kɛ ɛ experience military general. Kä gat dhɔaar ɛmɔ dhɔr ɛ kulɛ yiëëth kɛ naath ɔ mɛ cɔal kɛ dhɔr ka jiök ɔ, especially dhɔr mi la cɔal kɛ Nathir County. Cu yɛn ruac James Kɔaŋ Cuɔl Raley cu yɛn a lo̱k jiökɛ yɛ wuɔcɛ rɔ kä border, luɔcɛ kä Nathir, luɔcɛ kä Wulaŋ. Cu nɛy te thi̱n kɔnɛ Kɔaŋ, especially Kɔaŋ himself. Ruacɛ kɛ buɔ̱ŋni. Ruacɛ buɔ̱ŋni kä ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋ White Army la ŋuɔ̱kɛ ni jɛ kɔr. Thilɛ mi bia bi ŋɔ̱r. La Kɔaŋ ya jiök ci ko̱r gɔaa. Ci ko̱r gɔaa. Cikɛ gaa jiök kärɔ̱diɛn dee yiëth kɛ kumɛ kärɔ̱ tɔ. Thilɛ gaa jak thi̱n. Kä thilɛ thok duël lɔɔkä thi̱n. Thilɛ thok duël po̱w thi̱n. Kä thilɛ thok duël Bentiu thi̱n. Kä kɛ 2013. Puɔ̱ny 2013 canɛ thia̱a̱c kɔn diaal. Ɛ jɛn ëë kualɛ kääm ni Bentiu according to the Kɔaŋ. Ɛ jɛn ëë kualɛ kääm ni Bor ɛ gat dee diakä. Kä jɛn ëë kualɛ kääm ni Makal ɛ gat weth gat kuɛth. Kɛn kɔn kumɛ Jinub Sudan kɛn kɔn a bä juɔc raar according to the Lieutenant General, the great governor in the great state of Upper Nile, James Kɔaŋ Cuɔl Raley. Cu yɛn ruac Kɔaŋ cu yɛn a lo̱k. Ɛmɛn ruac dee ɣän wut ɛmɛ mɛ cualɛ ci bä rɔɔnɛ mɛ la tuɔɔk, mɛ la tuɔɔk bä ni ciaŋɛ. Ɛ ɣöö ɛ gaat Gaa-jiök ɛ kɛ ci li̱w kärɔ̱diɛn. Kɛ ko̱r mi ci yieth ni Nuäärä diaal kɛ kumɛ Jinub. Dee raan wi̱cda car ɛ jɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱dɛ ti ti kulɛ yiëëth ɛ walɛ ti kɛ kumɛ. Kɛ 5 years old mëëdan. Kɛ 2013 mëë yiëëth na kui̱ kɛn mɛn ti tuɔɔk kɛ 5 years old kui̱kɛ. Kokɛ ti yiëëth kɛ na ti kɛ 17 years old, kɛ 13 years old, kɛ 18 years old. Kä ti yiëëth kɛ na ti ta̱a̱ pa̱ny ti yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan ti. Kui̱ kɛ lia̱a̱. La riŋ ni kɛn thi̱n ci kɛn ɛ ŋäc ji̱ Doctor Riek mɛ la naath ɛ näkɛ. PKM mɛ la naath ɛ näkɛ. Ɣööthɛr mɛ la naath ɛ näkɛ. A wunɛ ni mɛ la naath ɛ näkɛ. Go̱o̱rɛ ni a puɔ̱ny mac ɛmɔ derɛ ka̱n. Ala ja kui̱c jɛ mac ɛmɔ dua̱c yɛ rat ɛ diɛn dua̱c raan ɛmɛ näk jɛ. Kɛ wä thil mac mi dee jɛ wä lor a lɔr. You will get in a hard way. You gonna kill that guy or that guy gonna kill you. Mi luni ɣöö mi ci Kuoth cuŋä cɛ wä lɔɔcdiɛn kɛ jɛn Easter ɛmɛ. Easter bä pal tamam. Easter bi ɣän a pal every year bi ɣän Kuoth a lɛ tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Bi ɣän Kuoth a lɛ tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. A ɣän ni my message dɛn walɛ kä yɛ. Ci lɔcdä tɛɛth yɛn buɔk ni Gaa-jiök. Kä ɣöö cia dec kumɛ Jinub Sudan cia jɛ welcome kä tɔɔni diaal. A tämɛ bi governor ku ben, bi puɔ̱nydɛ chief of staff bɛ ben, kɛn la̱a̱r diaal bikɛ ben, banɛ ben duɔl, ba tuɔŋni kä Wulaŋ, bɛ wä kä Nasir, bɛ wä kä Maiwut of course, bɛ wä kä Malual ɛn Jɔkɔw ɛn mi la cɔal kɛ Mathiaŋ ɛn kualɛ cɔl Lɔŋ Acuk. Ba discussion mi pɛn a raal anɛ kɛn a nyɛr puɔ̱n ma kuëë ba jɛ wä discuss. How bi dee cieŋ di kɛ na? How bi dee cieŋ di kɛ na? What kind of respect the dee bɛ kam ɣa̱li di? Those are the criteria ni te kä table ɛn te a pa̱ny. Rɛwdɛ bä kɛ kä ruaacni tɔ̱tɔ̱ tɔ lat yɛn kɛ tɔ mɛn ko̱o̱p moc kɛ yɛ kɛ ciö yiö nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ ca wä dee ni ruac kɛ la kɛn a lar i̱ wä nɛnɛ. Bia ruac kɛ thok ja̱a̱n i̱ walɛ yɛn ti la cual kɛ ji̱ känydi. Cä yɛ jiök cä ŋi̱eecdan nɛy tɔ ruac tɔ. Ka̱n a mat the leadership duŋ military, ka̱n a mat the leadership duŋ South Sudan. I̱ mɛ wiakä juɔc raar ɔ kɛn ji̱ känyɛ tɔ bikɛ wä ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Kɛ pithilɛ mi tɔt mi ci rɔɔdɛ wä naŋ raar kɛ jɛn technology ci liɛl penyɛ. La ram rɔ wiaa thur kɛ ko̱ kɛn tëëkɛ wulɛ tëëkɛ talta tëëkɛ raba tëëkɛ riathɛ. Ɛ yiëë jiɛc mi cɛ wä kä complain bɛ rɔɔdɛ wä thur gua̱a̱dɛ bɛ ti jiäk bɛ kä wä lat tɔ̱tɔ̱ ka̱n kä mat kɛ leadership in da̱a̱n in ku tamam la cuŋ kɛ kɛ. Kɛ wä cikɛ bä wä ban bä ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Bä kɛ kä wä ba rɛk Junub Sudan ti la rɛk kumɛ. Bi kɛn kɛ ben gaŋ ko tekɛ kä border. Mi ci puɔth ɛ wal mi cɛ jiääk puɔth ɛ cia juɔc raar. Ciɛ puɔth ɛmɛ cɛ ti ci tëë ca lat a puɔth ɛ wal cä kɛ bi lat for your information. Cakɛ bi la̱t. So dec ni mi ruackɛ ci technology cɛ wä raar. La ram rɔ wi̱i̱ a thur kä thur bilɛ bɛ ram rɔ wä thur wi̱i̱ di bap kädɛ. Bɛ ti dɔ̱ŋ ka̱n lat the leadership tin ca kɛ yio̱k mɛn wä kɔn ko̱r in ɛmɛ nɛmɛ bɛ kɛ wä lat. So I disagree. I did not buy all that language. A jäl kɛ kɔmɔ. I did not buy it. Ɛ cäŋ yɛ wee thiec yɛ derɛ wee duŋdä ŋa̱r duŋdä mɔŋ. I don't mean nothing. That's it. That's all. Aŋa mi dee ji̱ Eastern Nuer ben puɔth i̱ bia ruac kä. Kä ni ɛmɛ cɛ kɔn dhal ɛn ko̱r Junub kɛ 2013. Ɛŋa ni ŋot kɔn ruac kɔn kɛ thok nath. Kä ci kumɛ bɛ rɛk ni kɔn diaal. Kɛ ɣöö cɛ kɔn dhal duŋ cɛ kɔn duŋ agenda diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bi na bi ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Mëë ci ko̱r kɔn dhal i̱ kɛ 2013 ɛn ni dee kɔn cu kuɔk wä ba ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Kä wɛr ni wäl tëëkɛ ram dee jɛ lar i̱ 64 tua̱a̱ bi bakä colonel ni ala Nuäärä bakä colonel bi ruac kɛ thok ja̱a̱n. Gar language mɛ jɛ language mɛ thok gar. Okay. Ɛ jɛn ɣöö ɣɔw la tëëkɛ la̱t jiäkni, ɣɔw la tëëkɛ trouble maker ti la mi ka lat dɛ nɛy diaal. Ciɛ mëë la kɔn Gaa-jaak ɛ kueth mëëdan kɔn nɛy la jɔl ɛ Gaa-jiök, Gaa-jaak tëëk a liɛlun canɛ mat ni. Mëë la kɛn wi̱i̱ a kueth Käräŋ. Mëë la kɛn wi̱i̱ a kueth gua̱a̱ŋ ŋer bɛɛl Käräŋ. Rɛy Makal. Gaa-jaak ti jiäk a liɛl ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk. Bi lɔc Gaa-jaak cu jiäk bikɛ cu jiɛn bikɛ ben rɛy cieŋ. Ɛ jiɛn ɛ kuël a te nɛy ti la ben a ga̱t kɛ Gaa-jiök ɛ ben a liɛl liɛl ŋuɔth kɛ dup ti gööl. Mëëdan canɛ mat i̱ bi kɔn Gaa-jaak ɛ kueth kän kɔn ɛ mat kɛ trouble maker rɛydan kä tëlɛ nɔmɔ wɛl lät mëëdan kɛ trouble maker. Kän kɔn ɛ mat i̱ kɛ kɔn tɔ ruɔ̱ɔ̱ni. I̱ banɛ Gaa-jaak sideline i̱ banɛ Gaa kueth nɛ nɔ kän kɔn ɛ mat. Same shit to this bä. Ɛ i̱ dec mi wä ruac kɛ telephone ɛ raan te telephone. Cɛ la ta̱a̱ yɛ dan ɛ 1980 yɛ thil nɛy telephone te ni ja̱a̱n thi̱n. Nɛmɛ te telephone yɛ kɛ nyi̱i̱ jiök. La lat i̱ duŋ ni mɛ lat i̱ wanɛ mɛ mi jiɛk lat mɛn bi lɔcdu tɛth. But kɛn yɛn ɛ mat yɛn ɛ another guy. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p ɛ lat ɛ kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ lat ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jiök ni yɛ ci Kuoth cuŋä ca na luäk thilɛ riɛm mi ci pɛɛn. Kɛ ben decä kä Nathɛr ɛn walɛ. Ce̱tkɛ mɔ kä riɛm pɛɛn kä Wulaŋ kɛ ben decä thɔŋ ɛmi. Mi lɔni ɣöö banɛ Kuoth la tɛ lɔaac yɛn pastor diaal bia Kuoth la tɛ lɔaac ɛ ɣöö kɛ jɛn Easter ɛmɛ kɛ jɛn Sunday ɛmɛ mɛ bia wä palɛ la̱rä Kuoth tɛ lɔaac kɛ ɣöö a thil gat bä lɛɛr ɛ nyɔk ɛ lia̱a̱. Ɛ dec kumɛ Junub Sudan bä riak nikɛ. Kä ba mi la cual kɛ dialogue ba cu nyɔk ɛ mi kuacä kɛrɔn. A great governor of the great state of Upper Nile, James Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ a guacä jɛ lɔcdu bɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä mɛn ni lɔc kua̱r ni president kä Republic of South Sudan Salva Kiir Mayardit bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ ji̱. Kä bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ rɔ kä rɔaadɛ kɛ ɣöö cɛ ram mi gɔaa cɛ jɛ kuany dee wec. Yes, lo̱nɔ ni yɛ. Cɛ ram mi gɔaa cɛ jɛ kuany wi̱c. Mi bi mal naŋ, mi bi peace naŋ. Ɛn tämɛ mi ci dee loc ciök ni kɛmɛ kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ kä bɛ jiɛn bɛ wä kä Malual Ga̱wäth kä bɛ jiɛn bɛ wä kä Jɔkɔw all the way to Maiwut and then to Lɔŋɔcuk. Bi kuäär ni Salva Kiir Mayardit täŋ ni mɔ cänɛ nɛn ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱ kɛ mɛ ci latdɛ. Ɛ bɛ ji̱ congratulate very soon. Bɛ ji̱ gɔ̱a̱r warɛgak very soon ni thank you James Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. I know it. Ɛn ɣöö mɛ kuanyä ji̱ mɛ. You are the soul of everything. You are the source of everything. Ɛ ji̱n gat dhɔaar ɛmɔ. Kä ji̱n gat Upper Nile. Kä nɛy ti yiëth kɛ na kɛ ciɛ mɔri. Ɛ Kɔaŋ wanä. Kualɛ guic bɛ mɛ jɛ kuäärɛ lat ɔ. Ɛ one good thing. Rɛwdɛ bä. Yɛn Gaa-jiök bia kɛl mɛ guɔ̱m bɛ bia jɛ ŋa̱c. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak ti̱ti̱. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak tɔ. Tɔ ci ben tɔ bikɛ bi yiëth kɛ tɛɛt. Kɛn pa̱ny ciɛl ɛŋu ba bi lo̱ŋ ni kuäär Kɔaŋ Cuɔr Alɛ mi la raandan ɔ. Ci kɛn kuäär wut kɛ mi la cɔal kɛ Pa̱a̱r Kuɔl ci gua̱a̱r Riɛk Macar ka̱n ɔ. Kɛ ɣöö dee kɛ rɔ cu duac mac ni ɛ rɛy laak. Kä Old Pa̱a̱n Gak kɛnɛ Pa̱a̱n Gak Gidim kɛnɛ New Pa̱a̱n Gak. Dee kɛ rɔ cu duac mac. Ɛ cikɛ dee lɛ ben. Mɛ dee kɛ bi lo̱ŋ ni kuäär Kɔaŋ Cuɔr Alɛ i̱ ca ka̱n ɔ. I mean, mɛ dee bi lo̱ŋ ni kuäär Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kɛn ɔ. What wrong with this guy? What wrong with them? Pa̱a̱r Kuɔl ciɛ mani kɛ lakni. Mɛ ci kɔm Riɛk Macar kɛn ɔ. Ɛŋu cikɛ ku pek ni ɛ rɛy dhɔaariɛn ɔ ni ɛ rɛy Pa̱a̱n Gak ɔ. Dee kɛ liɛl yɛn yuɔ duac mac. Mɛ dee kɛ bi lo̱ŋ ni kuäär Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ni kä Upper Nile. Kä ci kɛn kuäär wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱o̱diaŋ kä Jɔŋley State ci kɛn ɛ lo̱k. Kuäär dee kɛ cu yiëë mi kä Jɔŋley. Ɛn nɛmɛ gar ciɛ dhɔal gar Gaa-jiök. Nɛmɛ na diɛw jɛ dhɔal kä ji̱ puɔ̱ɔ̱kdin. Riɛk Macar ca kɔmdɛ ka̱n ɛ Pa̱a̱r Kuɔl. Ɛŋu cikɛ liɛl yɛn cu ŋɔth ɛ kä Ayot, cikɛ liɛl yɛn cu ŋɔth ɛ kä Old Pa̱a̱n Gak kɛnɛ New Pa̱a̱n Gak. Dee kɛ Par Kuɔl juɔc raar kɛnɛ nɛɛkɛ te kui̱c ɛ support tɔ̱ni. Mɛ dee kɛ ben jiɔkni Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ni kä Upper Nile ɔ i̱ kuäär ɛmɔ luny ni Riɛk Macar. Kä Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ känɛ kuäär Riɛk Macar ka̱n. Ɛ governor kä Great State of Upper Nile. Ram ɛn ci kuäär Riɛk Macar pan, ci kuäär Riɛk Macar ka̱n ɛ dhol Pangak. Ɛ Par Kuɔl. Mɛn ci ga mɛn ji̱ nɛy di la cual kɛ ji̱ Po̱o̱ liɛl yɔn ŋɔth kɛ jɛ ɛŋu a dee kɛn ben go̱r rɔ kuäär an kɔn jiɛ kɛl. Ya ciok kärɛ thɔ ya vɛl ya cuɔ̱ŋ gar dhɔal ɛmɔ. Nɛmɛ ciɛ jɛn ko̱r dee kɔn ɛ ku tɛr ɛ thok. Dee kɔn liɛl an kɔ ŋɔth kɛ ti la cual kɛ ji̱ Po̱o̱ ket kɛnɛ. Lo̱k li̱l nyimanikiɛn ɣöö bikɛ yiëëth kärɔ̱ ca kuäär Riɛk Macar ɛ ku kɛnɛ lɔ go̱o̱rɔ i̱ dee kuäär Riɛk Macar dee luɔcɛ ca ka̱n a Par Kuɔl. Lo̱k li̱l yɛn ɣöö näk kärɔ̱ kä Pangak. I̱ ba bi go̱o̱r i̱ kuäär Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ mi ji̱ ka̱ny. Mi kän kuäär Riɛk Macar ka̱n but ɛ ordinary governor kä Great State of Upper Nile. I̱ kɛn i̱ ba kuäär ɛmɔ bi Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ a. Ɔ lac a lac, lac a lac gat gua̱a̱r liaŋ a jɛ a gɔaa yɛn ji̱ Po̱o̱. Mi cɛ kua̱n jɛ nɔmɔ. Dual yɛn kärɔ̱ kärɔ̱dun. Bi yɛn nɛy bi go̱o̱r kɔn Gaa-jiök bi yɛn kuäär dämaar ni Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ bi yɛn ɛ bi lar i̱ woc rɔ wi̱i̱ kɔam. Kä cikɛ yɛn ordinary citizen kä Upper Nile. Kɛ yɛn ordinary citizen ni kä Jɔŋley. Kä ram ɛndan ɛn ci kuäär Riɛk Macar ka̱n cɛ te kä Upper Nile. Ɛ Par Kuɔl. Par Kuɔl ni kä yɛn ni kä Jɔŋley. Ɛ jɛn ci kuäär Riɛk Macar te kä thiec inɔ ka̱n. Dee yɛn ben go̱o̱r kuäär Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ mi governor. Ɛn namɛ ciɛ dhɔaalun kɛ kɔkɔn Gaa-jiök. Ɛn namɛ yɛ ɣöö ci Gaa-jiök rɔ lɔ moc kɛ mi pɛn raalɔ ni kɛn ɛ nyat pat ma kuɛ yieth ɣöö ɛ kumɛ. Ɛn namɛ gar ci nɛy liɛlun dee wä jiök ni kä Po̱o̱. Yɛ ciök kärɛ thɔɔya vɛl ya ciök. Kɛ tëëkɛ dhɔaal mi te kui̱c te kui̱c mi. Dhɔaal la liɛŋ i̱ tëëkɛ dhɔaal mi te kui̱c te kui̱c mi. Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ mi kän kuäär Riɛk Macar ka̱n gar liɛŋ a jɛ gɔaa Gaa-jiök liɛŋ a jɛ gɔaa lakni. Thiäŋ. Kɛ yɛn ti la cual kɛ Gawä liɛŋ a jɛ gɔaa. Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ kɛnɛ kuäär Riɛk Macar ka̱n. Ɛ governor mi ca kuany ɛ rais al Junub Sudan. Tua Upper Nile. Ram ɛn ci kuäär Riɛk Macar ka̱n ɛ Par Kuɔl kä yɛ. Ɛ Par Kuɔl kä yɛ yɛn lakni. Yɛn thiäŋ yɛn Gawä. Dee yɛn liɛlun cu ŋuɔth ni ɛ rɛy Gawä. Dee yɛn liɛlun cu ŋuɔth ni ɛ rɛy thiäŋ. Dee yɛn liɛlun cu ŋuɔth ni ɛ rɛy lak. Nɛy tin kua Par Kuɔl support. Dee yɛn liɛl yɛn kɔn juɔc raar kɛn yɛn ɛ ben kä kɔ. Kuɔn nɛmɛ ɛ dhɔal. Kä dhɔal ɛ ŋa̱n ɛ ban diɛ ɔ cɛ liɛl pɛny jäŋ nɔmɔ kä nɛy ben ŋuɔn Gaa-jiök. Diɛ ɔ jɛ. Tɔ ci kään kä yɛ thiaŋ ɔ kä pegi kɛn ɛmɛ la cual kɛ kɛnɛl tɔ ci kään kä yɛ tɔ. Ni ɛ ro̱l laak ba wä rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ni ɛ ro̱l Po̱o̱ ba wä rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ni ɛmɛ la cual kɛ Ayot ba wä rɛ̈t piny ɛ kɛn kɛ ɣöö ɛ wuɔr mi ci liɛl piny wuɔr mi te riey nhial nhial ikä ji̱n wuri kɛ cok. La ja yor ɛ yiër ɛmɛn ɛ mac. Ɛ gat kuec ma mɛ yɛ ku thuŋ ɛ layɛ ma kä ɛ gat ma gat kuec kä mɛ yɛ lay ku pɛy di̱t ɛ mɛ yil kɔn ɛ cäŋ a pani banɛ wä yiëë kɛ ɛn kɛ ti la yual ji̱ ma gat ma kum Junub Sudan ma tëëk ɛ rial nhial yɛn. Wuɔr ɛn dee liɛl piny. Ɛn ɣöö kɛn ɛ lɛ tëëk ɛ pi̱w kän ka wäär kɛn te la cual ka lak ni kɛ thiäŋ kän kɛn ɛ ŋa̱c. Kän kɛn ɛ ŋa̱c tëëk ɛ pi̱w. Ɛ lo̱c la raan a kui̱ ɛ cop kiɛɛr mi luäŋ luäŋ yɛ cop kärɛ thɔɔya. Riey nhial mɛn rɛk ɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ. Bia nyɔk ɛ yɛn bia nyɔk ɛ mɛna. Kän ɛ ben bä. Kɔn ka jiök ti yɛn ku yɛn kuäär yɛn a ka̱n bi yɛn kuäär yɛn ben go̱r. Kä kuäär kɛnɛ gat gua̱a̱r Riɛk Macar mi yɔal i̱ Par Kuɔl. Ni ɛ rɛydun kärɔ̱ yɛn ji̱ Po̱o̱. Ciɛ mi derɛ cu lac kɛ jɛ ni ɛ wi̱ni mi ɛ mi dee yɛn ɛ nööŋ ni ka päna. Kä lɛ ga̱a̱c ko̱o̱t dia̱ŋ kuany ɛ kuäär ni rɛy yiëth ɛl Junub Sudan. Kɛ ɣöö lo̱k yɛn kuäär kumɛ. Mɛn ci Riɛk Ga̱a̱c nööŋ dee yɛn Riɛk Ga̱a̱c cu juɔc raar kɛnɛ Par Kuɔl nɛɛkɛ dee yɛn kɛ juɔc raar ɛ wi̱ni mi. Mɛ bia bi go̱r kuäär Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ni kä Upper Nile ɔ. Gar tɛ̈t gar nɛmɛ gar a ca tɛ̈t bä liɔm thi̱n ɛn. Rɛk kɛn go̱o̱k la rɛk a thok lat. A thok lat na kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdun dhɛl ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ dhuaal. Dämaar ɛn mɛ ɛ dhuaal cu kuɛn wek ɛ kɔn däŋ dɔ baŋ ɛ rɛ dhuaal kɛ 1970. Dämaar ɛn ɛmɛ nɛ dhuaal cu kuɛn wek. Kuël mɛ kul a wi̱i̱ yo̱o̱n. Gat ɣɔk tham bil nya̱a̱ŋ kɛn dämaar kɛ kɔn kuɛn mɛ nyɔt dee wi̱cdu kɛ ŋuan ɣɔ̱ɔ̱ŋ mɛ wee wä ba walɛ ba liɛl nyɔmuɔr kam ɣɔɔku cu kuɛn wee. Lak ni mɛ ku yɛl a tëë ri̱i̱r ri̱i̱r rɔɔd. Mi ɛ jɛn kuäär kɔŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈ ɛmɔ go̱r yɛn ɛmɔ ɛ lo̱k yɛn ɛ kuäär pal kulɛ te rɛy la̱a̱kɔ. Mi wëë wä ba̱a̱k ɛ lɛ ba liɛl lun duac. Puɔt tuur. Yɛn ɛ jal puɔt ba kuäär. Kɛnɛ mi ŋa̱t kɛ tɔ̱ŋ liɛl. Mi wëë wä ba̱a̱k ɛ lɛ ba liɛl lun duac puɔt tuur. Kɛnɛ gän cip. Kɛn yɛ bɛ. Nɛmɛ mi la wun a nak thi̱n. Kä jɛ näk yɛ mɔ tääp päc. Kɛ ko̱r cia dee bɛ tɛrɛ ka Upper Nile cia jurisdiction cia dee päc. Nyin car. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thiecä ɛn go̱o̱r ɛ ɣöö la̱rä nhiam do̱r rɛwdɛ. Kɛ kɛn yɛn nɛy diaal ti kɔn ti la ruac kä social media nikun. White Army bɛ rɔɔdɛ wä reorganize tin kua na näk. There will be no any White Army bi rɔɔdɛ reorganize. Mi bi Nathɛr yuan mac kä bi Wulaŋ yuan mac. No. No. It will never happen. Kɛ ɣöö mu yɛn dholi kɛ riɛk. Bia dee cu ja̱ rial rɔɔdɛ kä a gua̱a̱ puc ɔ ca lar wa ba rɔ wä reorganize. Mɛn ni mɛ ba na la wä näk ni kä tɔ̱, ni kä tɔ̱ kɛɛc ɔ. Dee kɛ na la wä näk ni kä tɔ̱ kɛɛc gua̱a̱ ku na rɔ organize inɔ. Dee kɛ na la wä näk ni kä wan diŋ gua̱a̱ wä na rɔ organize rɛy ruɔɔpɔ. Nɔŋ dee kɛ na la wä go̱o̱r yɛn thɔŋɔ. Kɛ mɛl kɛ ti lat yɛn kɛ kä social media. Ti White Army bɛ rɔɔdɛ reorganize. Hä? Ɛn nɔmɔ go̱o̱r yɛn wä ba na la wä go̱o̱r ɛ cieŋ ɛ White Army. Bɛ na, bɛ la wä ni jɔɔk wa kɔa. Bɛ la wä ni kä dhek dhek. Bɛ la wä ni kä rɔk rɔk. Bɛ la wä ni kä juunyɛr bo̱o̱ŋ. Yɛ ciɔk kärä thɔya vɛrɛ a cuɔk. Bɛ la wä ni kä kɔla. Yɛndɛ. Bɛ wä rɛn rɛy ka guaŋ. Wä na go̱o̱r yɛn thɔŋ wä ba rɔ reorganize. Ɛn nɔmɔ bä a lacdädiɛn cia nyɔk ɛmɔ kɔɔth yɛn ɛmɔ yɛn ji̱ social media ti la ruac a tap tap. Ti ti kɛ kɛn ɣöö bɛ la rɛk a thɔŋ na. Kɛ thok rɛy na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn math kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun that ɛn ɣöö wuni ciɛ jɛn ram lar jɛ ɣöö bia rɔ reorganize a gua̱n ka jɛ kä ɛ trouble maker. Therefore thilɛ ram mi bi rɔ reorganize mi bi ben ɛ bɛ ben nyieny kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ math kɛ jɛ dɔ̱diɛn nɛy tëë duac kɛ jɔkɔw mac. Cuäär tëë ca jakä yio̱w ɛ cuäär tɔ̱ tekä United States tëë duac kɛ jɔkɔw mac. Ci kumɛ Ethiopia jɛ lar ɛ ɣöö ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ ka̱k. Kä mɛ ca tha̱a̱ŋkiɛn ka̱k bä ca kɛ yiɛn ɛn tämɛ pa̱ny kä kumɛ bucni. Mi kɛ ti ba hand over to South Sudan government. Well, I did not get that information. Therefore, nɛy tëë duac kɛ jɔkɔw mac. Nɛy tëë duac kɛ South Sudan People Defense Force mac kä jɔkɔw. Ca liɛl yɛn käp. Kä diɛɛw ɛ jɛ bikɛ lɛk bi kɛn a lar ɛ nɛy tëë jäkä kä yio̱w ɛ ŋak kɛnɛ ŋak ɛ jɛn confirmation ɛ naan ɛ kun ɛ yɛ lɔ go̱r. A yɔ bä ciö nɛn ɛ da̱ŋ bärɔw rɔ tɔ̱ kiɛ wäl ɛ tɔ̱ tɛ ca mention tɔ̱. Mi bɛ cu ben ala ɣöö ɛ confirm. Bä kɛ cu ben name ala ɣöö kɛ ti ca confirm. Ɛmɛni lith ɛn ca yio̱w yɔr piny thi̱n ba jɛ jakä naath. International Radio America. Rɛwdɛ bä yɛn Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn diaal tin kɔn tin ku Gaa-jaak com i̱ yɛn i̱ wiaa ko̱o̱r. Kä Kuac Lual Thuan. Thilɛ mi wä Gaa-jaak ɛ go̱o̱r ko̱o̱r kä Kuac Lual Thuan. Ko̱r Gaa-jiök kɛ dec South Sudan is over. Mɛn göörä bä la̱r yɛ yɛn Gaa-jaak tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ tha̱a̱ŋkun raar tɔ̱ tɔ̱ tha̱a̱ŋkun elsewhere tɔ̱ni. Mi ti̱i̱ kɛ gat mi te rɛy cieŋ kä jɔkɔw. Mi ti̱i̱ kɛ gat mi te rɛy cieŋ kä Larɛ. Yɔ̱n ni jɛ telephone ɛ ɣöö kuɛɛrä group yɛn ciɛ mani kɔ tɔ̱tɔ̱ wiaa yua̱tdɛ jɔkɔw mac. Cuarɛ gaat nɛɛni tɔ kɔ̱kiɛn ti cia ruɛt di kɛ ko̱r kä ɣöö bi lia̱a̱ ti wanɔ kɛ kumɛ Jinuɔɔk mi ca ko̱r a luaŋkɛ kɛ almost 14 years. Ca dee wä wa jɛ yua̱t mac. Ba lac ba wä wɛth for nothing. Min ca latdä two county da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ a ɣöö kän kɛ rɔ mat ko̱r Gaa-jiök ɛmɔ ŋäc yɛn gɔɔydɛ. That serve life. Ko̱r ru lan kɔn Jikäny thilɛ gua̱a̱th dee kɔn nyuur thi̱n. Ci kɔn dee wä ro̱ŋ ro̱l bunyni. Gambɛl ɛmɛ nan dee kɔn ɛ wä riani piny. Kɛ ɣöö ko̱r kumɛ Jinub Sudan kɛn kɔn rɔ luɔ̱ŋ kɛ 2013 a raan a la läth ji̱th ɛ gɔaa. Kumɛ Jinub Sudan kɛn kɔn ko̱r ɛ luɔ̱ŋ kä canɛ thiac kɔn Nuääri diaal ni kä Bentiu. All the way to Larɛ. Ci kɔn thiac ko̱r ɛ lual ɛ ci liɛl piny. Kɛn kɔn kumɛ Jinub juɔc raar. Diɛw jɛ ci kɔn lan ɛ mal. Ɛn mal ɛ kula wä kɛ Riɛk Macar ɛ jɔk. Mɛ cɛ lesson ɛ kula wä jek ɛ ta̱a̱ piny. Ji̱n gat Gaa-jaak ɛmɔ mi ti kä Western world. Instigating the war ɛ wä ɛn a wä yieth i̱ kui̱ Gaa-jaak diaal i̱ kukɛ puc. Please shut up. Shut up. You are here hitting your chicken, your kundur. Kä gaat ɛ tɔ̱ te wa ko̱r ɛmɔ tɛr ɔ thilɛ kɛ kuän. Thilɛ kɛ dey. Thilɛ kɛ war. Thilɛ kɛ wäl. Are you gonna provide the well kɛ them? No. You will not. You just talking. For your hatred kä kumɛ Junub Sudan. That's all. Bä tɛ̈th lɔaacdä la̱r buɔk ni Gaa-jaak. Bä tɛ̈th lɔaacdä la̱r commissioner da̱ŋ rɛw kä two county. Dak two day yɛn ɛ wut mi la cɔal kɛ Lɛr Jɔw Thuan. That ɛn ɣöö kɛn yɛn nɛmɛ gam. Kɛ ɣöö kui̱ ɛ kuany rɛy dhɛl Junub Sudan. Ɛ jɛn kuany yɛ mɔ. I̱ bi yɛn ɛ commissioner ɛ jɛn kui̱ ɛ degree ɔ. Kä jɛn ku raan Wulaŋ degree ɔ. Kä jɛn ku la Nathɛr ɛ ci thiac ci rɔɔdɛ mat wayam ɛmɛ. Mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Mi thok gua̱a̱th bɛ te thi̱n ɛ dɔ̱ŋ ba jɛ ro̱l bunyni. Kä nɛ dee puɔt wala dee ŋa. Bikɛ cieŋ ni gua̱a̱th rɔ̱diɛn. Cikɛ bi ben kä Sudan. Bakɛ yɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy ti ca kuany ɛ kuäär. Kä Junub. Kä lɛlkɛ mutdiɛn lɛlkɛ la wä luɔc kuäär ɛ kuanykɛ. Nɛ rɔ yɛn ila ŋɔth ni lɛl yɛn tëë mi la lɛl. Absolutely yes. A ɣän ni Gaa-jaak. Lɔcdä tɛthɛ kɛ yɛ ciɛ ŋua̱a̱ri ciɛ na̱a̱ri. Cuarɛ wä ko̱o̱r thilɛ ko̱r. Jɛ nɔnɔ dec tɛ ben kä kuany Lual Thuan. Jɛ nɔnɔ dec tɛ ben dhɔr mi la cɔal kɛ Wulaŋ. Bun ri nhial kɛ jal. Dee dhɛ kɛ kɛn equipment ni diaal. Dee dhɛ kɛ kɛn mec diaal. Dee dhɛ kɛ kɛn all equipment diaal. The capability of the military. Cɛ pua̱t kä Wulaŋ, cɛ pua̱t kä Wulaŋ, cɛ tet kɛn dɛk kä ce̱t kɛ nyi̱i̱th jiök, ɣöö dhɛr mi la cɔal kɛ ŋu, 12.7, ɛ yɛ mac. Ca kä lia̱a̱ muc, ca kä lia̱a̱ muc, ca kä lia̱a̱ muc, lämɛn. Bun ri nhial kɛ jal kɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ciɛ mɛ cikɛ cop kä kuany Lual Thuan, bi ri nhial kɛ nyɔk ɛmɛ, but kɛ jal run. Dee dhɛ na, dee dhɛ dey, dee dhɛ mac, dee dhɛ kuän, dee dhɛ wäl. Dee dhɛ na, dee dhɛ dey, dee dhɛ mac, no̱o̱ŋɛ kuän, no̱o̱ŋɛ wäl. Dee dhɛ na, no̱o̱ŋɛ mac, no̱o̱ŋɛ dey, no̱o̱ŋɛ kuän, no̱o̱ŋɛ wäl. Bɛ te thi̱n kɛ tɔt ɛmɛ kɛɛliw. Kɛ ŋäc kɛnɛ thilɛ thɔr biɛli te bi jal. Kɛ tɔt. Dɔ̱ŋ bi jal i̱ ba buri. Ba yi go̱r ɣöö ɛn ni mi la cɔal kɛ dibak. Ɛn ni mi la cɔal kɛ wulit. Ɛn ni mi la cɔal kɛ tɛkca. Ɛn ni mi la cɔal kɛ majroth wuɔrɔl diaal. Ti nööŋ kɛ gath, ti nööŋ kɛ bɛr. Bikɛ Wulaŋ thiäŋ, bikɛ Nathɛr thiäŋ, bikɛ mi la cɔal kɛ Malual thiäŋ, bikɛ Jokop thiäŋ. Puɔ̱ny bi lɛŋ.